Ngicela uvule umnyango, ngiyakucela bandla, ngiyakucela, ngicela ungivulele umnyango, ngizoba late. Baba ngiyakucela, ngicela uvule isicabha bandla, ngiyakucela. Baba kwenze njani? Ngimkhiyelela ngaphakathi. Ngoba uyaphikelela ukuthi ufuna ukuhamba. Manje umkhiyela ngaphakathi. Kubani? Ma, uthi angimnqande nje angahambi. Nakho ke ngiyamnqanda. Ma ngiyakucela bandla, ma ngicela ungivulele bandla, ngicela uthathe ukhiye kubaba, ngicela uvule lesi sicabha, ngiyacela, ngicela uvule isicabha. Phakathi ngithe mina khuluma nomntwana, angizange sengithi umkhiyele. Uyangilalela, akafuni ukungilalela ngithi. Ma ngiyacela. Ngiyacela bandla baba, ngicela uvule lesi sicabha, ngiyacela. Baba, azibuhlungu lento yenza kulomuntu. Ukuthi umthathele ithuba lakhe, kuyilona kuphela kwakwana emhlabeni lokwenza into ayifunayo, wena uyalithatha nje kanjalo. Wagabisela angibalele ibe yinye ingane wena onayo esake yabulawa umkhokha. Cela uyibale nje ibe yinye. Baba, ngicela uvule isicabha bandla, ngicela uvule isicabha. Okay. Baba. Baba ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ukuthi ngiyakumemeza. Baba ngiyakucela uzoyiqhenya ngami, ngiyakucela baba, ngicela uvule isicabha, ngiyacela. Ngiyacela. Ngicela uvule isicabha baba, ngiyacela. Baba ngiyacela, ngicela uvule isicabha.